Ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче Хусанта професси ӑсталӑхӗн WorldSkills тӗнче чемпионачӗ иртрӗ. 63 ҫӗршывран килсе ҫитнӗ вун-вун команда йышӗнче Раҫҫей ушкӑнӗ иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарчӗ. 56 компетенцирен пӗринче Чӑваш Ен каччи Евгений Краснов та хӑй ӑсталӑхӗпе палӑрчӗ. Кондитер ӗҫӗ номинацире вӑл ятарлӑ медаль ҫӗнсе илсе Раҫҫей командине мала тухма пулӑшрӗ. Ты вершину покорил, ты сумел, ты победил, ты в борьбе был лучше всех, и пришел тебе успех. Поздравляем! Ҫапла хаваслӑн кӗтсе илчӗҫ те самолетран аннӑ Женя Краснова Шупашкарти апатлану технологийӗпе коммерци техникумӗн пӗрремӗш курс студенчӗсем. Ӗнерхи студент ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче тин килнӗскерсене хӑй те вӗрентме тытӑнӗ. Хальлӗхе вара кӑшт канса илме те юрать. Пылак ҫимӗҫе юратсах каймасть текен Женя кондитер профессине туптаса 2015-мӗш ҫултанпа тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнать. Хӑй ӑсталӑхне Францире, Испанире, Индире тата ытти ҫӗршывра туптама ӗлкӗрнӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑк кондитер ӗҫне ювелир ӑсталӑхӗпе танлаштарма пулать тет. Шоколадран тӗрлӗ скульптурӑсем тума вара ҫав тери кӑсӑклӑ пулнине палӑртать. Акӑ хальхинче те тӗнче чемпионатӗнче вӑл чи лайӑх 10 кондитер йышне лексе ятарлӑ медаль ҫӗнсе илнӗ. Чемпионат вӗҫленсен ҫӗршыв президенчӗпе Владимир Путинпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни уйрӑмах асра юлнине палӑртать. Пурӑна киле вара хӑйӗн кондитер профессийӗн ӑсталӑх лаҫҫине уҫма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.